אמר רב יהודה אמר רב, ארבעים יום קודם יצירת הולד, בת קול יוצאת ואומרת, בת פלוני לפלוני. רב יהודה זאגט, פערציג טאג איידער דער מענטש ווערט געבוירן, ווערט אויסגערופן אין הימל יענעמס טאכטער פאר יענעמס זון, בת פלוני לפלוני. רבי, פון וואנען ווייסט דער מענטש אז עס איז אזוי אויסגערופן אין הימל? גערשי ביסט א שוטה? אויפן רבונו של עולם פרעגסטו קשיות? הרבה שלוחים למקום, ער האט שוין זיינע דרכים, אמאל דורך א מענטש, אמאל פירט עס אויס אליהו הנביא, און אמאל אפילו דורך א פויגל. דער זיווג פון יעדן מענטשן איז נאר פון אייבערשטן. נו, ווייטער, ארבעים יום קודם יצירת הולד. הייסט עס מענדל, דו פארסט טאקע אין גיכן אהיים? יא, דער טאטע האט מיר געשריבן, אם ירצה השם אין פיר וואכן ארום. און נאך די חתונה בלייבסטו ווייטער ביים לערנען? כ'וועל אוודאי ארבעטן ביים טאטן אין געשעפט אין ווארשע. אזוי הייסט עס חיים, דו בלייבסט אליין. מענדל וועט דיר פעלן, הא? חיים, נישט פארגעסן מיין ווארשעווער אדרעס. פרעגסט נאך מענדל? קינדער, קינדער, זעט, שוין ווידער געקומען א ישובניקל אן קיין איידעם. אוי! העלא דו בחור, וואו איז ערגעץ דער ראש ישיבה? ביי זיך אין חדר. אוי! העי חברה! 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 לאמיר זיך אביסל איבערפארן! דענקט דער רבי קוקט נישט! א גוט מארגן רבי. שלום עליכם רב נתן. עליכם שלום. זעצט אייך. וואס עפעס אין א פראסטן מיטוואך? און וואס הערט זיך ביי אייך? געלויבט השם יתברך, ווייב, די קינדער, די בהמות, אלע געזונט ברוך השם. נאר איך רבי, איך האב פון אייך א בקשה. מיין טעכטערל, אסתר'ל, קיין עין הרע וואקסט אזוי ווי אויף הייוון, א מויד אכצן ביז 120 יאר. בין איך געקומען צו אייך רבי אז איר זאלט מיר אויסזוכן א חתן א בחור'ל פון אייער ישיבה. הייסט עס אז תורה איז פארט די בעסטע סחורה. נא, מיר וועלן באלד זעהן. רב משה, זייט מוחל. איך האב פאר אייך א יונגל, אן ארעם בחור'ל, א יתום, נאר אן אנטיקל. פון א פיינע משפחה. פארלאז זיך אינגאנצן אויף אייך רבי. אה, שלום עליכם רב נתן. עליכם שלום, עליכם שלום. און ווי מיינט איר, אונזער חיים איז ווערט ער זאל אריינפאלן אין גוטע הענט, הא? חיים? יא. אוודאי. נו? אייער קעפל! טא רופט אים אריין. מהיכא תיתי? אה, חיים? חיים! קום נאר אהער. מיטן רעכטן פיס. שטייט חיים. שוין א דערוואקסענער בחור, נישט קיין קינד. וואס שעמסטו דיך? נו? א בויז רעביקל. נו, חתן בחור, גיי צו נענטער, שעם זיך נישט. געבט שלום עליכם דיין מחותן. שלום עליכם. עליכם שלום, ס'וועט ביי מיר זיין אזוי ווי אן אייגן קינד. מזל טוב מחותן. אין א גוטער און אין א מזל'דיגער שעה. מזל טוב רב נתן. נו, לאמיר זעהן אביסעלע משקה. ס'איז דא, פארהאן אלץ. אוי, די מאמע דיינע אין קבר האט זיך פאר דיר געמיהט. אט א גענדזל צאם שמאלץ, א קעזל מעדנים, בראנפן 16 ניינציגער, זאל זיין אין א גוטער און א מזל'דיגער שעה. מזל טוב, לחיים, מזל טוב, מזל טוב. למה צום רבין באווייזט זיך אליהו הנביא? אליהו הנביא נידערט אפט אראפ פון הימל און וואגלט איבער דער וועלט. קיינמאל איז ער א רואה ואינו נראה. ער זעט אלעמען, נאר אים זעט קיינער נישט. און טיילמאל פארשטעלט ער זיך. נאר דער צדיק דערקענט אים. צו מיר, צו מיר, רב משה, כ'האב פאר אייך אקוראט א בעט און צוויי שענקעס אויף די פאדלאגע און עסן טויזנט טעם! ווי עס זאל דען ווערן וואלט חלילה ווי מער די פעטן אין די שטאט איז גאר נישטא אזויפיל ריטמען! פון זיינע קוקען זענען דריי ווייבער געווארן אלמנות! נאר זאגט, רעדט נישט! אויף רב משה'ן האב איך א לאזט אפ, לאזט אפ! קומט אריין, קומט אריין. רב איד, ביי מיר איז דאך דא א געלעגער, נישט טייער. מיין געלעגער איז די גאנצע וועלט. זעסט, זעסט, א נייע מעסטערל מיט א גרייצער. און איך האב געקריגן א זילבערנעם זייגער. גיב אהער, וועל איך דיר ווייזן ווי מען מאכט אויס. מרשה מנחם מענדל בן שרה לאה לבריאות הגוף לפרנסה להצלחה בכל ענינים. נאך זאל איך שרייבן? און דער עיקר, שוין פינף יאר נאך דער חתונה, און מיין ווייב איז נאך אן עקרה. ווי הייסט עס בני בית? מירל בת חנה פערל. מירל בת חנה פערל. קענט אריינגיין אין שלום שטוב. טראכט אלדאס גוטס. טאטע, אידל האט מיר צעבראכן מיין זייגער! זאלט האבן געראכט אלוועס גוטס. חיים. מענדל. אזא טראף. כ'בין באמת גליקליך וואס איך האב דיך דא געטראפן. וואס הערט מען ביי דיר? גאט השם יתברך, איך האב מפקיר געוועזן מיין ווייב, זי רעכט זיך אין קימפעט. און וואס ביי דיר? איך, זעסטו חיים, בין שוין פינף יאר נאך דער חתונה און. ר' מענדל גייט אריין. חיים, ווארט אויף מיר. גוטן מאָרגן, רבי. שלום עליכם. דאַכט זיך, אַבֿרהם וואַרשעווערס זון. יאָ, רבי. אַן עקרה רחמנא ליצלן. יא, רבי. אויף דריי זאכן שטייט די וועלט, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. אויף לערנען האסט דאך אוודאי נישט קיין צייט, היט אפ אידישקייט און צדקה. אין דעם זכות וועט דיר השם יתברך העלפן מיט א בן זכר. ס'איז א צופאל, חיים, וואס מיר האבן זיך דווקא דא געטראפן נאך אזא לאנגע צייט. און אפשר איז דאס נישט קיין צופאל, נאר מן השמים. געדענקסטו דעם לעצטן שיעור אונזערן? אמר רב יהודה אמר רב, ארבעים יום, פערציג טעג איידער א מענטש ווערט געבוירן, ווערט אויסגערופן אין די הימלען אז יענעמס טאכטער פאר דעמס זון. לאמיר זיך געבן די הענט, אז אויב איינער פון אונז וועט האבן א טאכטער און דער אנדערע א זון, וועלן מיר זיך משדך זיין. גיב דיר תקיעת כף. זע חיים, זע וואס פאר א זיסע טאכטער מיר האבן. שלאף רחל. מזל טוב, מזל טוב, א זון! א זון, א זון. ווייס איך, ער איז שוין געוואוינט. איר קענט זיך רואיג דעם ענין איבערלייגן ביז מארגן, איך יאג אייך נישט. ניין, איך וויל תיכף אונטערשרייבן. געשעפט געפעלט מיר. ס'איז היינט פרייטאג און איך וויל נאך ביז ליכט בענטשן זיין אינדערהיים. קינד טרינקט זיך. מיר מוזן פארקויפן אביסל באלעבאטישקייט פון שטוב, מיר האבן אזויפיל חובות. זארגט זיך נישט מאמע, מיר האבן דאך אזויפיל איבעריגע זאכן, וועלן מיר זיי קענען פארקויפן. צו וואס דארפן מיר דען אזויפיל? און עס וועט טאקע זיין ווייניגער צו רוימען? מיר האבן נישט אויף קיין דירה געלט, שוין צוויי חדשים נישט געצאלט. מיר מוזן דען וואוינען אין דריי שטיבן מיט א קיך אין פארטער? מיר קענען דאך דינגען א קליין שטיבל אין זעלבן הויז אין דער פאציאטע. מיר מוזן קלעטערן אויף די טרעפ אזוי הויך. מענדל, איך וויל מיט דיר עפעס איבעררעדן. דו זעסט דאך אז איך בין פארנומען. איך מוז אוועקשיקן א גרויסן טראנספארט האלץ. און ווען ביסטו נישט פארנומען? זאג, וואס ווילסטו? יעקב זעט אזוי שלעכט אויס, גאנצע טעג זיצט ער און לערנט. לאז אפ, דו קוקסט אים צופיל אין די אויגן אריין. איך אין זיין עלטער בין שוין געווען צוויי יאר אין דער פרעמד. איך וואלט אויך באדארפט אוועקפארן אין דער ישיבה. גוט מארגן. גוט יאר. צו וועמען דארפט איר? איך האב ספרים. כ'האב איצט קיין צייט נישט. איך האב בעיקר המציאות פון ווילנע. איר קענט ווילנע? איך קום איצט פון דארט. צי ווייסט איר נישט דארט פון א גוטע ישיבה פאר מיין זון? א קלייניגקייט. ירושלים די ליטע, די שטאט פון ווילנער גאון, יעדעס בית מדרש איז דאך דארט א קוואל פון תורה. שיקט אין קאבינע. מירעלע, כ'וועל שיקן יעקב'ן קיין ווילנע. כ'וויל נישט אוועקשיקן מיין קינד, מיין איינציג אויג אין קאפ אין דער פרעמד. ווי וועט ער עסן? ווי וועט ער שלאפן? ער וועט דארט זיין ביי מיינעם א קונה, שמואל וועבער. ער וועט אים האלטן ווי אן אייגן קינד. ווער איז דאס דער שמואל וועבער? שטייערן פון הויז 102 גילדן. דריי קילא נעגל, דריי גילדן. דריי לעמפלעך, שוין ווידער לעמפלעך? מ'איז זייער שולדיג אז לעמפלעך וועלן נישט מער ברענען ווי צוויי יאר. און אז ס'איז נישטא קיין לאמפן איז דאך פינסטער, און אז ס'איז פינסטער קענען זיך ליקאטארן צוברעכן די קעפ, כ'מיין די טרעפ, הייבט זיך אן א סדרה ווידער נעגל, ברעטער, סטאלערס. שאַ, גענוג שוין. שוין, כ'האב גארנישט געזאגט. א יא. וואס איז שוין ווידער? אינמיטן זומער די קוימענס רייניגן? די ליקאטארן זאגן אז עס רויכערט זיך ביי זיי. אז עס גייט א רויך פון קוימען זאגט מען אז עס איז פון ווינט. יא, דער פידעלעמאכער באקלאגט זיך אז ס'איז ביי אים געלעכערט א דאך אז מען זעט אפילו ארויס צום הימל. נו איז דאך גוט, פאר אזא לופטיגע דירה דארף מען טאקע העכערן ס'דירה געלט. יא, וואס איז טאקע מיטן דירה געלט? חיים קארנבליט'ס אלמנה האט דערווייל גארנישט געגעבן, און דער חזן זאגט אז ער קען נישט באצאלן, ער זאגט אז ער קען נאך פאר דעם דירה געלט אפדאווענען א מוסף. איך וועל אים שוין געבן א מוסף מיט משוררים. וואס פאר א טאג איז היינט? מאנטאג. שוין הייבט זיך אן די וואך, איך וועל זיי ווייזן. גוט מארגן. וואס איז פרוי קארנבליט? פאר דער דירה קאנט איר אויך נישט באצאלן די פאר גילדן? שלעכטע צייטן, הער וועבער. מ'לעבט מער נישט. כ'וויל פון גארנישט וויסן. איך מוז האבן געלט ביז צום ערשטן. לענגער וועל איך נישט ווארטן. איך וואוין דאך שוין דא צוואנציג יאר. מאמע, איך האב אפגענומען דעם חוב. אט האסטו צען גילדן. וועל איך דערווייל אהיימטאן צען גילדן. אן עין הרע, אייער טאכטער איז אויסגעוואקסן א שיין מיידל. און וועגן דירה געלט ברענט נישט, כ'וועל אריינקומען א צווייט מאל. א גוטן טאג. וואס פאר א טאג האבן מיר היינט? מאנטאג. נא, די וואך הייבט זיך אן גאנץ שיין. אנטשולדיגט, ווייסט איר נישט אמאל וואו עס וואוינט ר' שמואל וועבער? אוודאי ווייס איך, נאך וואס דארפט איר אים? איך האב צו אים א בריוו. מיט געלט? אט גייט ער טאקע. טאטע! צו דיר! הער וועבער? יא, וואס ווילסטו? איך האב צו אייך א בריוו. א בריוו? און א גריס פון ר' מענדל פעלד. דו ביסט זיין זון, וועסט זיין אן אנגעלייגטער גאסט. דוד, מיר האבן א גאסט. וועבער. ער וועט וואוינען ביי אונז. זע אז ער זאל זיך פילן היימיש. איך האב נאך עפעס צו דערלעדיגן, איך קום באלד צוריק. גיי געזונטערהייט טאטע. מיין נאמען איז דוד וועבער. און איך הייס יעקב פעלד. טאטע, זייער אנגענעם. קומט וועל איך ארויספירן צו אונז אין שטוב. קיין עין הרע, ס'האט וואו, קיכלעך, מאן קיכלעך, איינגעמאכט, מ'זעהט באלד א מאמעס א קינד. אזויפיל ספרים זעה איך צום ערשטן מאל אין לעבן. כ'בין אהערגעקומען לערנען. אהא. וואו איז מזרח? מזרח? כ'האב נישט ביי זיך אין קאמפאס, נאר דאכט זיך ביים פענסטער. דוד? וואס איז? שלעפ אים נאר נישט אריין אין דיין חברה. ער איז א חסידישער זון, ער איז אהער געקומען לערנען. נאר וועמען גייט ער אן? שלום עלינו ועל כל ישראל. די וועלט איז גרויס ווי די אייביקייט, די וועלט איז ווייט ווי גליק און פרייד, בענקט א הארץ פון ווייטן צו א צווייטן איבער הימל און ערד, ווייל די הערצער זיי זענען זיך באשערט. נאר אומזיסט דאס טראכטן אין פארנאכטן ווייל קיין הילף איז נישטא, כל זמן עס האט נישט געשלאגן נאך די שעה. נאר ווען די שעה וועט שוין זיין באשטימט דורך פייער וואסער און דורך ווינט, וועלן זיי דערפילן די געפיל, כאטש זיי זענען זיך פרעמד, און זיי וועלן דערלאנגען זיך די הענט. ס'וועלן טאצן קלינגען, פידלען זינגען, אז דאס גליק איז שוין דא, ווייל עס האט שוין געשלאגן זייער שעה. אַן עפּל אָדער וואַסער? אַן עפּל אָדער וואַסער? איז אַוודאי אַ בעל-תּשובֿה, געטון אַ נדר צו שווײַגן. וואסער אדער. דאַכט זיך מיר, מיר זענען שכנים. יאָ, מיר וואוינען אַ פענסטער קעגן אַ פענסטער. איך זע אײַך דאָ צום ערשטן מאָל. וואַסער אָדער אַן עפּל? זאָל זײַן אַן עפּל. נו, רחלע, מיר קאָנען שוין גיין אַהיים. האָסט איר שוין פֿון דעם געלט, מאַמע? ניין, איך האָב נישט. וועט איר מיר געבן אַן אַנדערס מאָל. וועט איר מיר מאָרגן באַצאָלן? מיר קומען דאָ יעדן טאָג. און יעקב האָט דערזען רחל די טאָכטער פֿון לבֿן, און ער האָט אַראָפּגעקאָלערט דעם שטיין פֿון ברונעם און האָט אָנגעטרונקען רחלס שעפּסן. און יעקב האָט געקושט רחלען און האָט געוויינט. פֿאַר וואָס האָט ער געוויינט? די גאַנצע וועלט איז פֿול מיט ליבשאַפֿט און געוויין. און יעקב האָט געדינט וועגן רחל זיבן יאָר, און זיי זענען געווען אין זיינע אויגן ווי עטלעכע טעג, ווייל ער האָט זי ליב געהאַט. ווייל ער האָט זי ליב געהאַט. דרייט א חתן ביי די זייטן זיך צו האלטן. איך וויל נאר קוקן דעם חתן. זעט נאר, זעט נאר, א חתן אין א לאנגע קאפאטע. יא, די קאפאטע איז טאקע קאמיש, אבער איר ווייסט, אים קלעפט זי. איך וואלט זיך מיט אזא חתן אין ערגעץ נישט געוויזן, וואלט זיך באגראבן פאר חרפה. ווען אזא בחור מיט א היטעלע גריסט צו מיר אין גאס, וואלט איך זיך געמאכט א זוכעניש. פארוואס זעהט מען נישט אייער גאסט? ווי איך זעה זענט איר זייער נייגעריג. פארשטייט זיך. וואס איז דעס? שטענדיג די זעלבע פענעמער. יעקב, קום אהער! יעקב, קום אריין! וואו שטייסטו? איך שטער אפשר? וועל איך שפעטער קומען. חלילה, מיר ווארטן דאך אויף דיר. כ'האב דעם כבוד אייך פארצושטעלן מיין פריינט יעקב פעלד. פארמאך די קאפאטע, שעם דיך נישט. קום צו, איך וועל דיר פארשטעלן א פריילין. יעקב פעלד, גיב די האנט. יעקב פעלד, שטעל זיך פאר. יעקב פעלדער. אוי ווי שווער. שטעל זיך פאר. יעקב פעלדער. איר זאלט זיך נישט וואונדערן, מיין פריינט קומט זעלטן אין געזעלשאפט, גאנצע טעג פארברענגט ער אין די גמרא, און ער ווייסט נישט ווי שיין דאס לעבן איז. יעקב, אט נעם דיר א ביישפיל פון מיר. איינס, צוויי, דריי, פיר. עס ארט מיר גארנישט, ניין, עס ליגט מיר נישט אין זינען, וואס מען רעדט פון מיר און קלערט, אז איך האב שוין אויף דעם אלעם אן ענטפער געפונען, איך האב עס טיף אין דר'ערד, אין דר'ערד. איך טרינק, איך זינג, איך טאנץ, איך שמייכל, און איך טו נאר דאס וואס מיר געפעלט, וואס מיר צרות אויף כפרות, שכל פייף מיר אויף דער גאנצער וועלט, די מיידלעך ווערן רויט ווי פייער, ווען איך גיב אויף זיי א הייסן קוק. אך ווי גוט, ווי זיס, ווי וואויל, ווי טייער, טרינקען וויין פארפינדן גליק. עס ברענט אין מיר דאס בלוט, ס'קאכט און ציט, כ'ווייס אויף אייך נישט וואס מען טוט. איך טאנץ, איך זינג, איך שפרינג, און עס איז מיר גוט. זאגט זשע מיר אליין, מיר זאגט צי קאן עס אנדערש זיין? איך טרינק, איך זינג, איך טאנץ, איך שמייכל, איך טו נאר דאס וואס מיר געפעלט. וואס מיר צרות אויף כפרות, שכל פייף מיר אויף דער גאנצער וועלט. איך טרינק, איך זינג, איך טאנץ. איר וועט ערלויבן זיך זעצן נעבן אייך. איר האט פאר מיר מורא? ניין. האט איר שוין אמאל געקישט א מיידל? ניין. אפשר ווילט איר מיט מיר טאנצן? איך קען נישט. וועל איך אייך אויסלערנען. קומט אהער, איך וועל אייך שוין אויסלערנען טאנצן. אט אזוי, מיטן רעכטן פיס און מיטן לינקן פיס, אט אזוי, טאנצן, טאנצן, איי ווי גוט. פארן ערשטן מאל אויסגעצייכנט, ער טאנצט ווי א בער. זייער גוט, זייער שיין, אוי, מיר וועלן נאך האבן נחת פון אייך. שווינדלט מיר פאר די אויגן, דער קאפ דרייט זיך מיר, איך פיל נישט די פאדלאגע אונטער די פיס. ווייל איר טאנצט כסדר אויף מיינע פיס. לאמיר זיך אוועקזעצן. איר געפעלט מיר. נאר אין דעם הוילער זעט איר אויס לעכערליך. איר וואלט גאר אנדערש אויסגעזען ווען איר ציט אויס דאס היטעלע און איר נעמט אראפ די פאות. גיט א קוק, גיט נאר א קוק אין שפיגל. מען קען זיך אין אייך פארליבן. נאָר ווען די שעה וועט שוין זײַן באַשטימט. דורך פֿײַער, וואַסער און דורך ווינט. וועלן זיי דערפֿילן די געפֿילן, וואָס זיי זענען זיך פֿרעמד. און זיי וועלן דערלאנגען זיך די האנט. וואס פאר א אנגענעמע איבערראשונג! איר האט זיך אזוי געענדערט אז ס'איז אייך שווער צו דערקענען, אבער אזוי געפעלט איר מיר בעסער. מוז איך מיר נישט שעמען צו ענטפערן ווען איך וועל אייך גריסן אין גאס? ניין. וואס בין איך שולדיג אז מען וויל זיך מיט געוואלד טשעפען וועט מען שטענדיג עפעס געפינען. אה, גענוג שוין. האט איר אפשר אביסל צייט? אייגנטליך יא. ווארט א וויילע. וואס איז דאס פאר א פארשוין? ווער שטייט דארט מיט אסתר'ס טאכטער? פון וואנען זאל איך וויסן? וויי איז מיר, ס'איז דאך אייער גאסט. וואס? דאס זאל זיין יעקב? ס'קאן נישט זיין. פאר אדמיניסטראטאר זענט איר אז איר ווייסט נישט וואס אונטער אייער נאז טוט זיך? וואס בין איך שולדיג? וואס בין איך שולדיג אז. שאַ, שאַ, גענוג שוין! שוין. רבונו של עולם אין הימל, וואס וויל ער פון מיין לעבן האבן? שוין. נע! ווי איז אייער נאמען? יעקב. און איר ווי הייסט? רחל. יעקב און רחל. דאָס ווינקל בײַם טײַך האָב איך אַם מיינסטן ליב. עס דערמאַנט מיך אין מײַנע קינדער-יאָרן בײַם זיידן אויפֿן דאָרף. וואַסער, בוימער. און איך האָב מײַנע קינדער-יאָרן פֿאַרברענגט אין חדר, ווײַט פֿון דער נאַטור. איך ווייס אַפֿילו נישט דעם חילוק צווישן איין בוים און אַנדערן. דערציילט מיר נאָך עפּעס וועגן זיך. אלץ איז דיין שטיקל ארבעט. די האסט אים אוועקגעריסן פון די גמרא און איצט פארדרייט ער זיך דעם קאפ מיט אן ארעם מיידל. אפשר געפעלט זי אים, אפשר וויל ער מיט איר חתונה האבן, איבריגנס וואס גייט עס מיך אן? אבער מיך גייט עס אן און איך וועל קיינמאל נישט דערלאזן דערצו. איך האב זי דאך שוין צוואנציג יאהר, א פיין קינד, אן ארנטליך מיידל און א גוטע באלעבאסטע. דער גאנצער הויז שפיגלט זיך אין איר, און א פארחעמעט, און שיין ווי גאלד, זי פארלייכט דאך די שטוב, און האט אזויפיל חן. שא, גענוג שוין. שוין, כ'האב גארנישט געזאגט. אפשר ווייסטו עפעס פון א לייטישן שדכן? ווי איך ווייס? איך קען דא א שדכן פון שדכן-לאנד. איר שפּילט זיך מיט מיר, ברוך-השם, אין די גאַנצע וועלט. כ'קאָן צונויפֿפֿירן די וואַנט מיט יענער וואַנט. אַזוי? יאָ. דײַנע שידוכים האָב איך שוין אויסגעפֿירט. טאַקע? וואָס פֿרעגט איר? יענע וואָך, איר הערט, יענע וואָך האָב איך צונויפֿגעפֿירט אַ שידוך, זאָג איך אײַך, אַ גליק-שידוך. אַזוי? יאָ. די כּלה האָט צוויי הײַזער און איין פֿוס. וואָס? מיין איך, זי האָט איין פֿוס און צוויי הײַזער. לאָמיך וויסן, וואָס האָט זי? ווער? די כלה. די כלה? יא. יא, זי האט פארלאזט אויף מיר, איר וועט באלד זען. כ'וואלט אזוי שעה'ן לאנג געקאנט זיצן און קוקן אויפן וואסער שפיגל. און איך וואלט אן אויפהער געקוקט. מיר זענען זיך פארזעסן. איך מוז שוין גיין. לאמיר נאך בלייבן דא. די מאמע איז אליין אין שטוב. קינד. כ'בין דאך שוין א שדכן נישט פון היינט און נישט פון אייערנעכטן, נאר אזא געפאסטער שידוך איז נאך נישט געווען זינט אדם הראשון. מיין טאכטער איז נאך א יונג קינד און ער איז שוין אן אלמן. ער האט דאך אזא דערוואקסענעם זון ווי מיין רחל'ע. וואס רעדט איר? זי וועט דאך ביי אים האבן ס'גן עדן, די וועלט און יענע וועלט. הייסט עס גן עדן? ווי א פרינצעסין וועט ער זי האלטן. דאס טעלערל פון הימל וועט ער איר אראפברענגען. א קלייניקייט ר' שמואל וועבער, א שיינער איד, א פארשוין, מיט איין ווארט, א גליק-שידוך, א שמאלץ-גריב. מ'האט שוין געזעהן אזעלכע זאכן, ווי שמאלץ רינט אויס און די גריב לויפט. ווען וועלן מיר זיך ווידער זעהן? כ'ווייס, בייטאג בין איך דאך פארנומען. אפשר אין אוונט. כ'וועל ווארטן. ביים טייך. זייט זיך גוט מיישב, ס'איז דאך א גרויס גליק פאר אייך און פאר אייער טאכטער. קלייניקייט, שמואל וועבער נעמט זי דאך אזוי ווי זי שטייט און גייט, אן איין גראשן. און איבער 120 יאר בלייבט דאס גאנצע פארמעגן ביי אייער טאכטער. יא. וואס איז דארט, מאמע? אוודאי דאס כלה מיידל, הום? מעג מען דאך שוין אפשמועסן מיט תנאים. איר הערט? ס'איז א גרויס גליק פאר אייך וואס ר' שמואל וועבער וויל מיט אייך חתונה האבן. וואס ווילט איר פון מיר? איך וויל נישט! איך וויל נישט! גייט אייך! לאמיר גיין. יא, ס'וועט זיין גלייכער אז מען וועט זיך איצט אפטראגן פון דאנעט. א קלאפ צו מיין קאפ! וואס וויל איך זאגן רב שמואל'ן? בין איך א שדכן האב איך צוגעשאנצט. איר האט מיר איינגערעדט איר קענט צונויפפירן א וואנט מיט א וואנט. איר זעט א פאר טרערן פון א מיידל אוועק. אזא איין יאר אויף אייך וואס פאר א שדכן איר זענט. איר פארשטייט אז איך. גזלן! רוצח! איר האט דאך מיך אומגליקליך געמאכט. וועל איך אייך צערייסן ווי א הערינג. וועל איך פון אייך מאכן קרעפל פלייש. איר וועט זיך ביי מיר שאקלען ווי א לולב. גענוג שוין! וועמען וועט איר צערייסן ווי א הערינג? פֿון וועמען וועט איר מאַכן קרעפּל-פֿלייש? דער וועט זיך שאָקלען ווי אַ לולב. איר קריגט באַלד בײַ מיר סמאַיאָווע קדחת. איר ווייסט צו וועמען איר רעדט? איר ווייסט ווער איך בין? שוין, כ'האָב גאָרנישט געזאָגט. ער האָט גאָרנישט געזאָגט? ער האָט גאָרנישט געזאָגט, נאָר ער האָט געשריגן ווי אַ געקוילעטער עוף. אָבער וואָס זאָל מען זאָגן רב שמואל? ער גייט דאָך אויס נאָך די מיידל ווי אַ ליכט. איר האָט דאָך מיך אומגליקלעך געמאַכט. צוליב אײַך וועל איך דאָך פֿאַרלירן מײַן שטעלע. יא. א איד א חכם גיט זיך אן עצה. וואס וועל מען זאגן רב שמואל'ן? פארלאזט זיך אויף מיר. נו וואס הערט זיך? הא הא, א חוץ געזונט און פרנסה איז ביי מיר אלדאס גוט. נו קומט אהער, מאכט א לחיים. לחיים, לחיים, טוב ושלום, זאל זיין אין א גוטער און א און א מזל'דיגע שעה, לחיים, לחיים, לחיים. זיצט זיך. און וואס הערט זיך מכוח'ן שידוך? הא, אלעס, אלס אין די בעסטע ארדענונג, מען קען שוין שרייבן תנאים. זי וויל. וואס הייסט זי וויל? זי חלש'ט. און פארוואס זאל זי נישט וועלן? רחל וויל מיך טאקע. רחל? ניין, די מאמע וויל. ווי שטייט עס געשריבן אז ס'מוז זיין דווקא זי? יעצט, אויף מיר מעגט איר זיך פארלאזן, פאר ר' שמואל וועבערן וועלן מיר פעלן כלות. כ'זאל נאר האבן אסאך אזעלכע שמואל וועבערס וואס פאר א כלות איך האב. דא האב איך א קאלעקציע, זעט, א גראבע, א דארע, א הויכע, א שמאלע, א לאנגע, א פעטע, א רויטע, א בלאנדע, א שווארצע, היינט איז זי שווארץ, מארגן ווערט זי בלאנד, א יונגע, אן אלטע, א סחורה, סחורה אזוי ווי גאלד, קיין עין הרע. האט עפעס אין קאפ אריין, מוז עס אויספירן. אוודאי, אוודאי, יא, לחיים. רחל'ע, דאס ביסטו? ניין, דאס בין איך. א גוטן אוונט, פרוי קרומבי. א גוטן אוונט, הער וועבער, זיצט. א דאנק. איר זענט דאך א קלוגע פרוי, און מיט אייך קען מען רעדן אפענע דיבורים. אז איך וויל חתונה האבן מיט אייער טאכטער, ווייסט איר דאך. ניין. אמת, איך בין שוין נישט קיין יונגערמאן, אבער איך וועל טון אלץ אז זי זאל זיין גליקליך, און איר דארפט זען ווירקן אויף איר, איר זענט דאך א מאמע. דאס אלץ איז אזוי פלוצלינג און כ'מיין מען דארף נאך אפווארטן א שטיקל צייט. ווי איר ווילט, אבער עס וואלט נישט געשאדט אז איר זאלט מער אכטונג געבן אויף אייער טאכטער. וואס מיינט איר הער וועבער? איר ווייסט אפשר נישט דערפון אז אייער טאכטער שפאצירט ארום יעדן אוונט מיט א בחור? מיין רחל'ע? זע, וואס פאר א אויסגעשטערנטער הימל, וואס פאר א שיינע נאכט. דו זעסט, א שטערן איז אראפגעפאלן. אונזער שטערן וועט אייביג לייכטן. איך ווארן אייך פאר אים, ער וועט איר נאר דעם קאפ פארדרייען און זיין פאטער וועט קיינמאל נישט מסכים זיין אויף דעם שידוך. געדענקט מיינע ווערטער, איך האב אייך געווארנט. א גוטע נאכט, פרוי קארנבליט. א גוטע נאכט. וועגן וואס טראכסטו איצט? עס איז גענוג א קליין שפעגעלע אריינצואווארפן אין לויטערן וואסער און דאס וואסער זאל טריב ווערן. זעסטו די וואסער רעדער צעגייען זיך? כ'האב אזוי מורא אז איך וועל דיך פארלירן. רחל'ע, איך האב דיך ליב. דו האסט טרערן אין די אויגן. פון גליק. דו ווייסט, ס'איז אזוי ווי אין חומש. און יעקב האט געקושט רחל'ען און האט געוויינט. קיינער וועט אונז נישט צושיידן. א גוטע נאכט. ביז מארגן. מאַמע, שלאָפֿסט נאָך נישט? פֿון װאַנען קומסטו איצט? געשפּאַצירט? איז דאָס אמת? שלעפּסט זיך גאָר אַרום בײַ נאַכט? איך האָב קײן שום שלעכטס נישט געטאָן. איך האָב אים ליב, מאַמע, און ער האָט מיך ליב, און ער װעט מיט מיר חתונה האָבן. אוי, קינד, כ'האָב אַזױ מורא. פארוואס גלויבסטו נישט אין מיין גליק, מאמע? ווייל דו ביסט אן ארעם מיידל און ער א זון פון א רייכן סוחר. א גוטן אוונט. איך ווארט אויף דיר. כ'מוז דיר זאגן אז אן ארנטליכער מענטש פארדרייט נישט דעם קאפ אן ארעם מיידל. דו ביסט פאררעכט זאגט ער מיר מוסר. איך בין פאראנטווארטליך פאר דיין טאטן. אויב אזוי קאנט איר גאנץ רואיג זיין. איך פארדריי נישט דעם קאפ אן ארעם מיידל. איך וועל מיט איר חתונה האבן. מען מוז געפינען אן עצה ווי אזוי אים פון דאנען משלח צו זיין. יא, אבער וואס טוט מען? אוי, אפשר וואלט מען אנגעשריבן א בריוו צו זיין טאטן? אפשר. וואס הייסט אפשר? שוין, כ'האב שוין אנגעשריבן. וואס האט איר געשריבן? נאטאל, יא, לכבוד הגביר הנגיד המפורסם מוהר"ר מענדל פעלדנער הי"ד. ראשית קום איך אייך צו מעלדן אז מיר זענען אלע ברוך השם געזונט, דאס נעמליכע פון אייך צו הערן. שנית טו איך אייך צו וויסן אז אייער זון וועלכער האט איר אהער געשיקט אז ער זאל דא לערנען אונטער השגחתי, האט אוועקגעווארפן דאס בית המדרש, אנשטאט צו זיצן ביי דער גמרא, שפאצירט ער ארום גאנצע טעג און נעכט מיט מיידלעך. נו, מירעלע, וואס זאגסטו צו דיין תכשיט? איז דען א וואונדער? א קינד איינער אליין אין דער פרעמד, אן א טאטן, אן א מאמע, ס'איז נישטא ווער ס'זאל אכטונג גיבן. פאק איין די זאכן, איך פאר נאך היינט קיין ווילנע. ווי געפעלט דיר עפעס מיין ניי קליידל, מאמע? אין וואס קלייד איר זיי נישט? הלוואי חופה קליידער. ווייסט מאמע, צוליב דעם טאקע קומט דאך היינט יעקב צו אונז. אזוי? אהה. ווי מיינסטו, דער קראוואט פאסט זיך צו דעם אנצוג? יעדער דזשענטלמען ווייסט וואס פאר א קראוואט מען דארף אנטוען. איבריגנס א דזשענטלמען דארף מען געבוירן ווערן, דאס קען מען נישט לערנען. אבער איז גאנץ שיין, זייער שיין. דו ווייסט וואס, פעלט דיר איין קלייניגקייט און א פערטיגער דזשענטלמען. ווארט א וויילע. יעקב, דיין טאטע איז געקומען. מיין פאטער? יא. ס'קאן נישט זיין. גיב א קוק. יא, דאס איז ער. פון מיין אלטנס א שטיקל ארבעט. דו האסט אים אפגעטון אויף טערקיש, האסט אים אוועקגענומען דאס מיידל פון אונטער די נאז, האט ער דערפאר געברענגט דעם טאטן דיינעם. אבער וואס איז מיט דיר, יעקב? האלט זיך פעסט, לאז דיך נישט, זיי א מאנצביל. זיי רואיג, קיינער וועט ביי מיר מיין רחל'ען נישט צונעמען. כ'האב געפרואווט מיט היטן, מיט בעזעם, ס'האט גארנישט געהאלפן, ער האט מיר נאך שארף אפגעענטפערט. אזוי גאר? די הענדלערקע האט אים אינגאנצן פון וועג אראפגעפירט, און איך בין מסופק אויב ער וועט איר פאלגן. נא, מיר וועלן זען. מיין פאטער גייט. איז וואס? ווי אזוי קען איך זיך באווייזן פאר אים אין דעם קורצן אנצוג? וואס איז מיט דיר, יעקב? וואס ציטערסטו? זעץ זיך אוועק! באלד האט ער מורא. וואס איז? נא, נעם א פאפיר. און דאס איז מיין זון? אַ גוט מאָרגן, טאַטע. פּאַק אײַן די זאַכן. מיר פֿאָרן אַהיים. איך קאָן נישט, טאַטע. מען פֿרעגט דיך נישט. פּאַק אײַן די זאַכן. שנעלער. איך וועל נישט פֿאָרן. ניין! אין דער היים וועלן מיר זיך אָפּרעכענען. שלימזל! דיין יעקב לאזט אויף זיך לאנג ווארטן. דאס פיצל זיך אזוי לאנג ווייל ער וויל דיר געפעלן, מאמע. אט באלד וועסטו אים זען. יעקב! רחלע, איך מוז איצט. שטיי צום טיש. געגאנגען. וואס איז געשען? אוי יעקב, אוועקגעפארן. איך האב אים אזוי ליב. וויין נישט מיין קינד. דארפסט נישט וויינען. זיצן ביידע ווי די שטומע און רעדן נישט אויס צווישן זיך קיין ווארט. כ'האב נישט מיט אים וואס צו רעדן. כ'האב זיך דאך באגראבן פאר חרפה. אבער שלאגן א דערוואקסענעם זון פאר אלעם אין די אויגן? האב איך אים אראפגענומען די קרוין פון קאפ? ער האט עס כשר פארדינט. ער מוז מיך פאלגן. אז נישט וועל איך אים ארויסטרייבן פון שטוב. וואס איך האב דערלעבט. וועלכעס רינגל געפעלט דיר בעסער? דער ברילאנט האט פינף קאראט, נאר ער איז אביסל געל. דער ברילאנט האט דריי און האלב קאראט, דערפאר בלוי ווייס אן דעם מינדסטן פלעק. ווארפט ער פייערן. דו קויפסט שוין מתנות, און אונזער יעקב האט ביי דער זעאונג אפילו קיין ווארט נישט אויסגערעדט. מיר האבן פאר דער חתונה אויך נישט גערעדט. אפילו זיך נישט געזען. נו, פון דעסטוועגן, אן אונזער שאדן אויף אלע אידישע קינדער געזאגט. יא, היינט זענען אנדערע צייטן. עולם וועלט, עולם אייביג. נו, מירעלע, גרייט צו א שיינעם תנאים מיט דעם אמת'ן קנאק. שוין איינמאל א גבירישע שמחה, דער מענדל פארמאגט דאך אפשר א מיליארד. גייט גייט, ער פארמאגט מער פון א מיליארד. גייט מיט לאכן פון נאזן, זעהט איר מיט דער כלה האט איר שוין יא געטראפן, אוי זייט דאך טויזענט מזל טוב, אזא מיט מזל טוב. נו ווי געפעלט אייך די כלה? מ'האט שוין געזעהן אזעלעכעס. וויפיל זאל איך שרייבן נדן? שרייב 30,000 גילדן אחוץ כלה מתנות. וואס גיט דער מחותן מצד הכלה? 60,000 גילדן, אן אויסשטייער, חתן מתנות, אויסער דעם א דירה מיט מעבל. קיין עין הרע, קיין עין הרע. ווער איז ערב קבלן מצד החתן? דוב בער העלפאנד. דוב בער העלפאנד. ווער איז ערב קבלן מצד הכלה? זאב וואלף העכט. זאב וואלף העכט. זעט נאָר דעם בריליאַנט פֿון דער כּלה. אַזאַ יאָר אויף מיר! מע זעט שוין, אַז ער וועט זי גוט באַהאַנדלען. נו, קבלת קנין. חתן, זײַ מקבל קנין. כּלה, זײַ מקבל קנין. זיי אָבער טרויעריק דער חתן איז. מען זאָגט, אַז ער האָט זיך געליבט אין אַ מיידל. איך קאָן שווערן, אַז ער קלערט איצט פֿון איר. אַבי אַ חתן, שרײַב אונטער. וואָס, וואָס איז מיט אײַך, מחותּן? ס'איז צו הייס. אבי א כלה, שרייב אונטער. חתן, שרייב אונטער. כלה, שרייב אונטער. מזל טוב! מזל טוב חתן, גאט זאל געבן עס זאל זיין דיין ריכטיגער זיווג. נו עולם, מ'קען נעמען אביסל בראנפן, קומט אריין. האלא? וואס? דו טראכסט? וויי איז מיר. ווי אזוי איז דאס געשען? ווען? ווי אין די מענטשן? הערט מען פון איר? וואס איז געשען? אזא מין אומגליק. דער טראנספארט האלץ איז אונטערגעגאנגען. די מענטשן האבן זיך קוים געראטעוועט. נו, וואס זאל מען טון? ס'איז דאך שוין א פארפאלענע זאך. מיר האבן דאך איצט א שמחה. יא, ביסט גערעכט. קיינער טאר נישט דערקענען אז ס'איז עפעס געשען. קום אריין צו די געסט. נו? א שאד אייער יעדעס ווארט. איידער חתונה צו האבן מיט וועבערן וועל איך זיך בעסער ווארפן אין וואסער אריין. יא, אין וואסער איז שוין גוט. קאנסט דען שווימען? פאלג מיך און האב חתונה מיט ר' שמואל. וואס הייסט עס זיך ווערן א מאדאם, א ווייב פון א הויז אייגנטומער? אלע וועלן דאך דרך ארץ האבן פאר דיר. וועסט דאך יעדן טאג עסן פלייש. און אז דו וועסט קריגן א קרעדיט וועסטו דאך קענען פארן אין די ווארעם בעדער. יא. און אז גאט וועט דיר העלפן און דו וועסט נאך בלייבן אן אלמנה, וועט דיך דיין מאמע אויך נישט דארפן אזוי שווער און ביטער הארעווען. ניין! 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 ניין איז ניין. לאמיך שוין אפ אין פעלער נאר. דו וועסט זען, מאַמע, דו וועסט זען, מײַן יענקי וועט נאָך צו מיר צוריקקומען. ווער, דײַן וואַרשעווער פֿרײַנדל? האָט זיך נישט לאַנג נאָך אים געשריבן. נישט אמת. איר רעדט אַזוי וועגן אים, ווײַל איר ווילט אים מיר פֿאַרמיאוסן. נישט אמת? טאָ נאַ, לייען. חנה זילבער, יענקי פעלד, שמואל געשריבן. איצט איז מיר שוין אלץ איינס. איצט קאן שוין זיין וועבער. אפגעטאגט, נאר אויף אייך ר' שמואל קען זיך אזוי נעט אויספאסן א סורדוט ווי געבוירען אים. איר זעט דאך אויס אין אים ווי א קייסער, אן אמת'ער חתן בחור. טאקע א חתן בחור, אבער דא ציט דאך. מ'עט שוין מאכן ס'זאל נישט ציען. ס'איז מיר אנגעקומען שווערער ווי קריעת ים סוף אויסצופירן דעם שידוך. און איך בין א הונט? ווען איך ברענג אייך נישט דא אהער וואלט איר דאך אינגאנצן צו דעם שידוך נישט געקומען. א איד א חכם. און ווען מיין טאטע וואלט נישט חתונה געהאט מיט די מאמע מיינע, ווער וואלט היינט געווען דער שדכן? וואס עס זאל זיך נישט צורירן גייט מיר נישט. דעם פראצעס וועגן טארטאק האב איך פארשפילט. 100.000 גילדן פארלוירן, אזויפיל וועקסלען צו צאלן, פון וואנען זאל איך עס נעמען? נעם זיך נישט צום הארצן, מענדל, מען דארף נישט זיין געפאלן ביי זיך, קאנסט זיך באלד פארזעצן מאנסירן. האסט א גוט הארץ, מירעלע. ס'איז אבער ווי א טראפן אין ים. כ'בין בדיל הדל. מוז פארקויפן דעם ירושה וואלד. טו ווי דו פארשטייסט. דער וואלד ברענט! וואלד ברענט! ס'איז א שטראף פון הימל. א גרויסע זינד ביסטו באגאנגען. כ'ווייס, טאטע. כ'האב עס אבער נישט געטון במזיד. טאטע, זאגט מיר, ווי אזוי קען איך מתקן זיין מיין זינד? העלפט מיר, רבי. רבי, איר מוזט מיר העלפן. רבי, כ'בין דאך נאך געווען יונג ווי איך האב געגעבן תקיעת כף. כ'האב חיימ'ן פארלוירן פון אויג. כ'ווייס אפילו נישט וואו ער געפינט זיך. חיים איז טויט. טויט? טויט? אבער אפילו צו א טויטן מוז מען האלטן תקיעת כף. חיים איז טויט, אבער זיין טאכטער לעבט. טאכטער לעבט. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המציל מניחום אחינו על כנפות השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר רקיע נשמת ר' חיים בן ר' משה קארנבליט שהלך לעולמו, בעבור שאשתו אסתר בת ר' נתן נולדה לצדקה בעד הזכרת נשמתו גן עדן תהיה מנוחתו לחיים מלא רחמים יסתר בסייסא תנופף לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתו אדוני ינחתו וינוח בשלום על משכבו ונאמר אמן. חיים בן ר' משה, אייער טאכטער פארבעט אייך צו זיך אויף חתונה. במעלות קדושים וטהורים כזוהר רקיע. איר זאלט שוין מער נישט וויסן פון קיין צער. און קיין עין הרע זאל אייך נישט שאטן הרב שמואל, אסור צו א היינטיגע חתן בחור זעהט אזוי אויס אזוי ווי איר. טאקע? אבער ווי איז דער רב? כ'וואלט שוין געוואלט האלטן נאך די חופה. ער וועט אוודאי באלד קומען, ער איז געגאנגען אויף א ברית, איר הערט זיך שוין ביי אייך. לחיים, לחיים, זייט געזונטערהייט, לחיים, לחיים ר' מיילעך, זאל אסאך צו געזונט לחיים מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! אויך א גאסט אויף די חתונה? מ'האט זיך פארבעטן, גייט געזונטערהייט. ס'איז דער איינציגער קאטער וואס טוט פאר דיר גייט און גאר ארויסווארפן דער גמרא מאכט זיך נישט צו ווען איך וואלט געווען אויף דיין ארט וואלט איך געטאנצט פאר פרייד. ווי שווער עס איז אימיצן ארויסצורייסן פון הארצן. פארשטיי שוין וואס דו. א גוטן אוונט אידן. כ'קום פון א ווייטן וועג. זייט מוחל רב איד. אויפן הויף איז געדעקט א באזונדערער טיש פאר ארעמעלייט. שלום עליכם אידן. אה, שלום עליכם א איד. אה, א חשוב'ער גאסט. שלום עליכם, כפורים, אפגעשפילט א פרייליך. קומט אהער, ווער זענט איר? איך קום פון א ווייטן וועג. איך בין אן אלטער פריינט פון ר' חיים עליו השלום, דער כלה'ס פאטער. אפשר וועט איר טרינקען א כוס וויין? איר זענט אוודאי מיד פון וועג, טרינקט, דאס וועט אייך שטארקן. וואס טוט איר? איר זענט דאך מכבד מיינע מלבישים, נישט איך. דער רב איז געקומען. אוי דער רב. מזל טוב חתן. מיט מזל זאלט איר לעבן רבי. מזל טוב רבי. נו סטאפ נו. טא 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 טא. כזמרים אויפגעשפילט זאל ווערן. אוי טייערע כלה יעצט גייסטו ארויס פון דיין מאמע'ס הויז, אוי ווי א בת מלכה ווערסטו יעצט געצירט, און באלד ווערסטו צו די חופה געפירט, אוי באלד וועט דיר דיין חתן אנטון דעם רינג, און בעט אז דיין לעבן זאל דיר זיין גרינג. מיין נישט דו נעמסט א מאן אן אלמן, זאלסט נישט גלויבן אז ער איז א שלמה זלמן. און טאקע דערפאר, און פאר דעם גרויסן צער, וועט דיין מאמע האבן נחת, און א שעה מוצלחת צו די חופה גיין, אוי ונאמר אמן. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על העריות על ידי חופה וקידושין. אמן. הרי. הרי. האלט! האלט מיטן מקדש זיין! וואס איז געשען? איר מוזט מיך אויסהערן! ווארט מיטן מקדש זיין! איר מוזט מיך אויסהערן! אבער איצטער איז נישט קיין צייט, מ'וועט שפעטער רעדן. דערנאך וועט זיין צו שפעט. דו שטערסט אבער א שמחה. הערט אים אויס! ווער איז דער פרעמדער? הערט אים אויס! זאל ער רעדן. רעדט. חיים'ס טאכטער איז מיין זון'ס באשערטע. מיר האבן זיך געגעבן תקיעת כף. יעקב! רחל'ע. ס'איז א זיווג מן השמים. א מענטש טאר נישט צעשיידן וואס דער הימל האט פאראייניגט. מיר האבן אלע געהאט א גרויסע זכיה, צווישן אונז איז געוועזן אליהו הנביא, ער איז געקומען אויספירן א שליחות פון הימל. ס'קומט מיר אלץ פאר אזוי ווי א חלום. רחל, וואס פאר א טאג האבן מיר היינט? מאנטאג. הרי. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל.